Marita nguru Wilfred Sakawa usimwebi nje ndo chairman bwiro kiseni tene tabaturete nyangundo kiseni wana nimba to muchando ne ore esigati umongi no murara na murara barenge kurwana bwire tukagamba mangana ayo ketwa mangana ayo tukabakani munanje mugaka bwike nyoro chairman ngabate bitiga mangana ayo aere bakanga kuigwa bakasidi ngaira mangana ayo society nyatieko no mugambi mumuru yagacha agasogo ntiandira na nimba ate mukaye agasogo ntiandira nanko nkorare ngabeke report police ngabeka nyanchu police matuka irinya kira report police matuko wiki tereti agachaga Kenya ekera Kenya abantu ngarwando gimagwani gitari agankenya mbaya mbofu kera Kenya nyasaya agankonya nkabwena kena bwena ikire no kire kotini nkoro guchiko tori tariki twanda kotini kanyora ari siku mwana secho ari no moro agatamu chirogoro ngabeke report police bakante bigenda ngo twasana ko chunguzi mwebi opangeire ngo sambure inyumba yawo ngo sambure agante ko kotaka ko konya amangana yinko kateine ke maene amaguta agorirwe ita 10 kaigwa singi 5,000 akawara maguta singi 1,000 chikatia singi 4,000 akamatia ibichi 4,000 orusi 2,000 ori echindo irire poi akemukibya sicho cia agakoroki akaria ekeraria poi akarwa yenteke bako mutumika nekebe agachaga ntebi umugambi orangire mu muro iyo ire atende iyo umugambi muburi oteba na baire atende iyo yogo tusamba inche bana baka police nyatieko akino bugima bwana obora kongu sinje na atiane irwe ngo itunde na keju nemyoro na ande ochire baka mwana ne moro isecho yane na manyode na ngo serikali tinganiriri abe too much tindo chibu bugima bwana sinabo bekire inde tencha mumru tembe kondi chinsa mwina wana nje nango serikali gati monkonye isimoko nyara ubugima bwana obrako ubuna ajipaka nyomba mwana akatipaka sinkorara hotel yane akankenya emyora ankenyete kurumaiga nje tinga ruchu sen maiga yanari oko ankenye emyoro ikamuna ankenyete iga akankenya mutu iga buna ankenyete maiga okugura ina iga ngagito mora akambutura pieri wono tini kunyara nono kwenda nkwenyeria akambutura na aigo kamoko iga akangwa mora iga munwa ati sabu natare iringa mobwata nkanyona muriro morori akini chiguru kikangera ngana ndagitari hana akina ngate abantu baminto nchendo mugambi bweke nyoro mo chairman akina atemero gotikurira akini tinara bakonyi bano simba korteki mbororo ikine kere kotini akina gasana kontisiera ngo bichi report police yagu bari yakora kende mafuta ngete ngora yelibu lakini ngagenda ngakora mafuta 800 ngacha naro 200 ngabeko mubuko nkali ngacha naro ngabeka nyumba 3 kabele bintu bino byokusi mafuta ngaoni kalijibesa ngatebanya gako nkora tigankole kibyangu matukabera kaeta akandikia kamumera akangachiri buinya gantegenda kore mishoni yo gusamba chinyomba kibesa chindengo mende karra kibesa kirika ngeire nabwate niembe yo gukipanda gusamba chinyomba ngatumeka kibesa kiri nkali mafuta ngabwata ngaonia katewe no pusi abona sobo gimabwane bole nanda koirana ochakire bontishera atete konkenya gorende ngaranga enteke chamanya kanire ante bi yo minto mugambi mwebi na yarenge bocha iko nyomba cyarenge isato lakini nchakanyale chante biri nibere eyeli kiwe mugambi na ya mwebi Gasanga tachibasa ikyo metini ya elilebere nabyaga chakomboli ngamatebyaro no bamaena mwebi lakini ni makosa na koleta na yogotogotebi na sabiro kwabira sole ase mwebi so wanja kwao ongabere twalenge ya nyombe chicharo sambu na bantu babere nje na poi lakini nje nkarora base ikyo tindiko ana na kuchese poi yoyo tiganji west gakogoranje na bwate ni ayo gukikora ko kebago bwo gusamba kinyomba kya yo minto mwebi ebate akandigia baada ya siku 3 tinje tiko toka agacha nanda kangakire simi Runa lenga korwe ke barua kia ne chinsa cherete agacha mambi ya ebone
agantei chibesa chiane nakwete kuba chitokari tuteti gokora gasi kamatei yaye chibesa ichi chibetu tigangorigeria ebesa yao ngoiraneri baada ya igo akang'akera esimi akang'ea gontisia obogima ng'a nomaete lakini inche ning'o chibesa chiane okori amatei inche tindeti mang'ana mange onye na echibesa tigangorigeria nkoiraneri igo taro ochoche buoyi onde okore ebiasara biao rero obogima bwane bore ase hatari bono ero omanye noiranire agontisiera ng'a tete gonkenya eserekari nare gosaba mongonye ase amang'ana aywo agontisiera obogima bwane. Kombori chibesa nangao natomanete nchiagoikerete ng'ombori besa giogantei yagenda umere rameki chibesa namoeta siribu sana nagora amaguta ya eribu siribu inye siribu inye chinye mpaka na ibere okore ki mwande gosamba omogambi erigi mosambe moabi mosambe na madamu nse ngarora ng'a erindi ngogetie abana ba abanto bagotumeka obobenga mogiatu ebi nkagenda ngakwana kero nakwana ngatei moebi ng'a ring'ana rirandi ngogetie ngitokora ring'ana ritorisiri moebi agateba gwakoriwe gwantebiri iga toimoke toria obokonye totebia omogambi erigi toende ndikopikera ase nkorigi gunde Igonde community policing kuri Nyahururu location. Ntobwate obokong'u ase security yaitu emeremo nabo okonyora abanto bakogoserwa tokobeka eripoti terikofuatiriwa buna bono omomura naro agoita ogoro kumwebi nabagoseire bokong'u lakini obekire chiripoti nchiri kofuatiriwa buna bono natishire natakeire gosamba lakini natobeka eripoti no omongu aro twamobwata twamobeka polisi igo totagete eripoti eywo efuatiriwe bagambi basoime eserekari yonsi esoime omomura oyanyora obomaene bwaye ase eng'encho abanto nabo bagotisiwa abange bacha bai Aliete basaruke ase Nyansaga inche narangereti gugoro otebiwu ng'a mwebi ngoitware tokanyora ng'a mwebi agoitu goetera echibesa atagete gosamberwa nyomba